Liberty Bell Rose. Liberty Bell Rose diyorlar bu gülün adına. İlk Amerika'da yetiştirilmiş. Çok güzelmiş. Bir kere görmüştüm Bebek'te bir villanın bahçesinde. Dikişe gitmiştim de. Beni çağırtmışsınız. Evet, çağırttım. Gel biraz sohbet edelim. Bu ipek kumaşlar makineye gelmiyor. Ver bakayım. İngiliz dikişiyle kapatmak lazım. Bakayım. Aferin, hiç belli olmuyor. Aa, bravo. Fadik. Ben müsaadenizle. Hayır kızım, otur otur. Daha konuşacaklarımız var. Otur yavrum. Fadik. Buyur büyük hanım. Ay çok güzel oldu bak, hiç belli değil. Aferin sana. Al kızım şunu. Ütület. Ondan sonra da as. Şunları da toparlayıver hemen. Hadi kızım, acele et. İstanbul'da hep terzilik mi yaptın? Ben hizmette de çalıştım. Sabri Beylerin konağında, Çamlıca'da. Ama dikişte ilerleyince terziliğe geçtim. En doğrusunu yapmışsın. Yani hizmeti iyi kötü herkes yapıyor. Ama asıl zanaat terzilik. Kızım, biri mi var sizin peşinizde? Nasıl? Yani tefeciye borcunuz varmış ya. Ya böyle insanlar insanın kolay kolay yakasından düşmez. Yok büyük hanım, bizim peşimizde kimse yok. Ben bu adamı arıyorum. Yılmaz Hakkı. Bizde yok böyle biri. Peki bunun çalışabileceği başka çiftlik var mı buralarda? Var. Pamukçuların çiftliği var. Burada bir sürü çiftlik var. Esas Yamanların çiftliği var. Orada çok çalışan var. Belki oradadır. Peki dayı, sağ ol. Sen de sağ ol. Korkma. Yani varsa da korkma diye diyorum. Siz benim himayemdesiniz. Kılınıza bile zarar veremezler. Ama gerçekten yok kimse. İnandım. İkiniz de, abi de sen de dürüst, namuslu insanlarsınız. İnandım. Ha tabii abin bir hata yapmış, bir kötüye uymuş ama olur. Ama abin iyi bir insan. Sağ olun. Nasıl, ne demek yanına aldın? Aldı işte Yılmaz. Ne yapayım ben? Yok deseydin Züleyha, abim yanından ayrılamam deseydin. Kuşkulansa mıydı? Zaten sorup duruyor peşinizde kim var diye. Ne? Evet. Sen ne dedin? Yok dedim, biz buraya ekmek parası için geldik dedim. Ya şimdi temiz temiz konakta çalışmak varken ille de ırgatlık yapacağım desem, kuşkulanmaz mı? Kurcalayacak, senin kaçak olduğun ortaya çıkacak, ne yaparız sonra? Haklısın Züleyha, haklısın da ne bileyim. Kuşkulanıyor mu acaba bizden? Yok. Size burada kimse bir şey yapamaz dedi. Peşimizde tefeciler var zannediyor. İyi bari öyle sansın. Züleyha. Ben sensiz burada ne yapacağım? İyi, gitmeyeyim o zaman. Söyleyeyim büyük hanıma. Ben konakta çalışmak istemiyorum diyeyim. Yok. Olmaz öyle şey. Gitmen lazım tabii. Ben gitmeyi istiyor muyum hiç Yılmaz? Şuram yanıyor ya. Ne yapacağım ben sensiz? Aç mısın, susuz musun, ne haldesin bilmeden. 5 dakika bile yanından ayrılmak istemiyorum ben senin. Yanında kalmak istiyorum ama olmuyor işte. Görüyorsun, olmuyor. Tamam. Tamam güzel gözüm. Ben katlanırım. Yeter ki sen üzülme. Tamam. Hem belki seni atölyeye alır. Ben kendimi sevdirince söylerim büyük hanıma. Abim çok iyi motor ustasıdır derim. Orada daha çabuk para biriktiririz. Kaçıp gideriz buradan. Yeni bir hayat kurarız kendimize. Bakacağız bir çaresine. Buyur.
Sen gidip elin adamını acındırır mısın? İşte böyle olur. Ya bana ne kızıyorsun? Sarmaş dolaş karşıladın geldikleri zaman. Ben senin arkadaşına... Ya... Merhametten maraz doğar, bilmiyor musun? Irk attıkta kalacaklar mı sandın? Yılmaz Yılmazlığını yaptı işte. Önce bacısını soktu konağa, sonra Fadi'yi kenara attırdı. Bakalım gerisi nasıl gelecek? Sıra bizde, bizde. Yok artık. O kadar da uzun boylu değil. Ya öyle deme Saniye abla. Kız nasıl boyadıysa Büyük Hanım'ın gözünü. Allem etti, kallem etti, girdi konağa. Aklıma geldikçe çıldırıyorum. İstanbullu bu kız. Onda daha ne oyunlar vardır, ne oyunlar. Üç güne kalmaz tepemize binecek. Görün bakın. Sen de yangına körükle gitme Fadik. Sinirim tepemde zaten. Duydunuz mu? Büyük Hanım Züleyha'yı konağa almış. Ne oldu? Kına yakın, kına. İkiniz beraber kına yakın. Bizi yarın kapının önüne korlarsa o zaman ben sorarım hesabını. Kızım sen de ne evvel evvel konuşuyorsun ya? Büyük Hanım Züleyha'yı konağa almış dedim yenge. Bunda ne kötülük var ki? Ya bu daha ne olsun? Sofra hizmetine Züleyha Hanım bakacakmış artık. Iskartaya çıktık biz. Yakında konağı ele geçirmezse... Buraya yazıyorum, bana da Fadik demesinler.